Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Angelito Javier, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family, Teresa Lyson, Crusaders of the Holy Face of Jesus. Special intention, Ditch and Lita David and family, Felipe Fajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Rosel Montemayor, Brother Pat Ahos, Carmelita Galang, Jun Lazaro, Elmi Ronquillo, Adoracion Dimson, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, at Maria Teresa Sampang. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Monsignor Aquilino, Angelo, Herminihilda, Macaria, Wilhelmina, Raymond, Maxima, Melquiades, Regina, Regino, Arlene 9 Days, at ding maldang kaladua king purgatorio. Iting aldo gewa ning Ginu, pagsayan ya't pitutulan, kamatayan keyang simbut, king pamanyubli nang bie. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Mitipun tang king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Mayap a abak pu kekongan. Mayap a abak pu. Kapatad, dinan tala ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, ika ing Dios a magligtas, ing mangabus king kamatayan, Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie-bie alang angga kareng sablang mipagkatiwala keka, Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie babala kekami kareng panganib a arapan mi, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Dios ning kayupayan at pakalulu, itubud me ing kekang Espiritu Santo ban mamale kareng pusu mi, at gawan na keng templo ning keyang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Inyang atyu i Mileto, i Pablo menabilin ya karin Efeso. Pekidwang na ing pakikitan de ring makatua. Ngana karela, inyang datangan de, "Baluan yu nung makananu ing pamibie-bie ku, manibat na kanitang kamumulan a aldo, a akayabe yu ku king probinsya ning Asia. Siwan ke ing Ginu king mitmung kapakumbaban, kasakitan at kapagsubukan, a miras kanaku, uli ning tangka rang laban kanaku ring Judio. Baluan yu king ala kung pigkait nanuman a malyaring makasaup kekayu, kanitang kasalukuyan kung manaral at tuturu kekayu, maging king publiku o maging karing sarili yung pibale-bale. Pareu ku lang inagkat painggulut ding Judio at paganu king kasalanan da, at magbalik a lub king Dios, at maniwala king Ginung Jesus. At ngeni bilang kapamintuan king Espiritu Santo, munta na ku Jerusalem. E ku balu nung nanu ing malyari kanaku karin. Ing bukud mung balu ku, ya ini. King balang syudad, dirinan na kung babala ning Espiritu Santo, king ing sukulan at miyayaliwang kaligaligan, ila ring makapanaya kanaku. Dapot para kanaku, e ku masyadung dirinan ulaga ing bie ku ban akua ku mu sanang agampanan ing kanakung misyun, at apupus ing obrang pigkalub nang daptan ku ning Ginung Jesus. A alang aliwa, nune ing apanaral ke ing salita ning Dios. Lumbas sumaka ku busal yu, manaral tungkul king kayarian ning Dios. At ngeni, abibitasa ku king ninuman kekayu, e na naku akit pasibayu. Inya ngeni, asabi kung matimid kekayu, nung warit ninuman kekayu mabating ya, ala kung pakibatan nanuman tungkul kekayu. Uling king pamipabalu ku kekayu, king kabilugan a parasa ning Dios, ala kung selikut nanuman. Amanu ning Ginu. Ikayung sablang kayarian, ing Dios kekayu yang dalitanan. O Dios, pepabal mu ing dakal a uran, binayu me sikanan ing mainamung balayan. Kanita ing kekang balayan menakit yang tuknangan, uli ning kekang kayapan, at ding atyu king kalipitan, e la misakitan. Ing Ginu purian ya, uling aldo-aldo lulunusan na ing kekatamung problema, at Dios yang kekatamu misasalba. Ing kekatamung Dios, Dios yang magligtas. Ya ing Ginu a Ginu tamu, at king kamatayan, kakabus na katamu. Ikayung sablang kayarian ning Dios kekayu yang dalitanan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ibpa, itubud ne kekayu ing Espiritu Santo, ngana ning Ginu, at akayabe yu kapilan man. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamipasiag king mayap a balita agpang kang Juan. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, Ibpa, dinatang na ing oras, paligayan me ing Anak mu, ban ing Anak paligayan na ka. Pablasang dininan meng upayang sumakup karing sablang tau, ban munie bie alang angga karing sablang binie mu keya. Iti ya ing bie alang angga, ing akilala ra ka, ikang bukud mung tune Dios, at i Jesucristong kekang tinubud. Pepaligayan da ka keti king yatu, inari ku ing dapat a pepagawa mu kanaku, at ngeni Ibpa, paligayan mu ku king keka muring kaligayan a sadyang atyu kanaku king pangayagum ku keka, bayu ya melalang ing yatu. Pepakilala ra ka karing taung binye mu kanaku ibat king yatu. Keka la, binye mu la kanaku, at tiparan de ing amanu mu. Ngeni balu da king ing sablang binye mu kanaku ibat keka, uling tiru ku la king amanung tinggap ku keka, at ila tinggap da iti. Abalu ra king tune kung menibat keka, at meniwala king tinubud mu ku. Ipanalangin ku la, manalangin ku e para king yatu, nune para karing binye mu kanaku, uling keka la. Keka ing sablang kanaku at kaku ing sablang keka, at mipaligayan ku king kapamilatan da. Ngeni munta na ku keka, lakwan ku ne ing yatu, dapot ila atilu king yatu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Para kekayu, nanu ya pu ba ing buri nang sabian ning bie alang angga? Para kekayu, nanu ya pu ba ing buri nang sabian ning bie alang angga? Of course, reng aliwa nga dang sasabi, itang there is still life after death. Kaybat na nining bie keti king yatu, atin pang bie tutuki. O kaya naman ing intindi tamu neng bie alang angga, apin itang ing Apung Ginu, magadya yang bang keti karin king banua, bang kanita akayabe taya, at akayabe tala naman ring kaluguran tamu king bie. O kaya naman, ing intindi tamu king bie alang angga, apin ing mismung akit taya ing Dios arap-arapan. Akit taya ing Dios kara-kara, miarapan, lupa na akit taya ing Apung Ginu. Apin pu ba ita ing bie alang angga? King kekatang ebanghelyu, ing Ginu tamung Jesucristo, sinabi na kekatamu nung nanu ya ing tune bie alang angga. Iti ya ing bie alang angga, ngana, ing akilala ra ka, ikang bukud mung tune Dios, at Jesucristong kekang tinubud. This is eternal life. Apin ing akilala da ka, akilala ming Apung Ginu, ampo pang akilala ming Kristo, that is the very meaning of eternal life. Wa pin naman, potang akilala ming kekang mismung sarili, ya ing umpisa na ning kababan. Potang akilala me ring aliwang tau, ya ing umpisa na ning pamagmalasakit. Potang akilala ming Apung Ginu, ya ing umpisa na ning mismung kabiasnan. Potang akilala ming Apung Ginu, ya ing umpisa na ning mismung kabiasnan. Kaya pin pu potang akilala taya ing kekatang sarili, it is inevitable na minsan kalian ta na la ring kekatang sarili. O kaya naman potang akilala taya naman rening mismung aliwang tau, it is inevitable to love also. At potang akilala taya naman ing Dios, it is inevitable for us to live. Kaluguran kung kapatad, ing pamangilala king Apung Ginu ya ing bie alang angga, at ya ing umpisa na ning mismung beluan keti king yatu. But it takes time. Okay po. Uling kasi potang isipan yu, it's just a snap of a finger, o kaya overnight mu ing e gana-gana, ban akilala me ing Dios, Overnight mu ing eganagana bang kanita magbayu ka. Overnight mu ing eganagana bang kanita magpakakayap ka. Overnight mu ing eganagana bang kanita magpakasalese ka. No. It is not just a snap of a finger. It is actually a lifetime project. A lifetime project. Nanung buri ku pung sabian keta, anggang mabie tamu, anggang potang mate tamu, nanung obra tamu, apin ing kikilalanan taya ing Apung Ginu. Sana pin pu, kabang bagya-bagya maging yang malino kekatamu ing larawan na ning Dios. Kabang bagya-bagya maging malino ya ing relasyun tamu king Apung Ginu. Sana king pamangilala tamu keya, mas migit taya nang mangakilala ing kekatamung sarili ampo pa reng aliwang tau. Uling potang akilala tayang ganap, tune pin, ganap ing kekatang ligaya at ing kaganapan ning bie, uling ing pamangilala king Ginu, ya ing bie alang angga. Tandanan yu pu, bie alang angga is not just a place. Ali ya lugar karin king mismung banua. Ing bie alang angga, aliwa ya mu itang amanun tamung kaybat na ning bie keti king yatu. Ing tune bie alang angga, apin ing pamangilala king Apung Ginu. Uling karin, magumpisa ya ing kekatamung pamaglakbe, karin magumpisa ya ing kekatamung pamaglakad papunta king Dios. Ngeni, ing kutang ku pu kekayu, balu yu ne kaya ing bie alang angga? Balu yu ne kaya ing bie alang angga? Sana pu bagya-bagya, uling pota malapit na. Sana pu bagya-bagya, uling pota mayari ka, e mu akilala nung nanu ya pala ing bie alang angga. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ing pakibat tamu, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kapatad tamung Kristiano, a agyang dimdam da ne ing mayap nang balita Kristo, e la mabibie agpang king keyang espiritu, miras la sana king ganap a pamibie-bie Kristiano. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang magaral at ding sablang kayanakan, sesyan da sana ing karelang tagimpan, ing karelang kayapan a lub at kabayangnan, ban apapanatilian deng parating susulung ing Santa Iglesia. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang aktibung miyembru ra ding kekatang organisasyun pamparokya, migit la sanang mika masabal king mayap a arapat da para karing aliwang tau, kesa king ikabantug ning lagyu ning karelang sariling organisasyun. Panalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king balang metung kekatamu, parati ta sanang magsikap ban magari ya i Kristo kekatamu, ban keta ding kekatamung pamilya, ampo ning kekatang komunidad, kumatmu la king lugud at tula nang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O mayupayang Ibpa, pakiramdaman mu sana ing panalangin mi, at palalaman mu ing lugud mi keka. Ban king makaniting paralan, akamit mi ya naman ing bie alang angga, uling ika ing Ginu mi, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Lawen me, Ginu, Tinape ning lugud, pirak ne ra kayan. Tinape ning pusu, tinape ning lingap, gawan mu nang tinape na ning bie. Maging tinape ning pamagsaya, maging alak ning kekang lugud, maging dalit ning kekang tula, maging kekang katawan, O Ginu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at ring kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ring panalangin at ain ning kekang balayan, at idala mu ke sana king ligaya karin banua, nung nu ya magari i Kristo, mangga man king alang angga. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King mibangun nang katawan, malino nang pepakit ing keyang sarili kareng keyang alagad, at king akakit da minukyat ya banua, ban king keyang pamaglukluk da ne mung wanan, apakiyagum na ing kekaming pangatau king keyang kadiosan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ikang talapagligtas, aleluya. Ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya, amen, aleluya, aleluya, amen. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa kareng amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, Sumban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios. Milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikes me ing amanu mu, kumayap na ku. Potang mitas na ku babo niting yatu, kanlungan ku ing sabla at ilapit ngan kaku. O Ginu, tairan mu ke king lugud mu. O Ginu, tairan mu ke king lugud mu. Miyukyat king banua, mitas ya king banua, banua ning tagumpe, banua ning banua. Potang mitas na ku babo niting yatu, kanlungan ku ing sabla at ilapit ngan kaku. O Ginu, tairan mu ke king lugud mu. O Ginu, tairan mu ke king lugud mu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manana sanang iting Eukaristia a pigmasusyan mi bilang kapigaganakan king kekang Anak, saupan na king sumulung king lugud. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne. Ume tamu king lugud nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat.